Bái, ó bái, ó bái. Ibá ki uore speaker táke studio. Ze zua kéla bi kéla, mal loi kéla de ín kélailé kéla, mal sára kéla de kéla de ín kélailé kéla. فكأنما سبغ يده بلحم الخنزير ودمه. Hóde manúic íbaye nizor hátoré cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre nafak goijjé mane, nauzubillah. Ze áte kélaiyé zua, át iín cúoror rokto bóille ze nafak, cúoror gusto bóille nafak, cúoror gusto dúi dúi fak gorí fare né? Namate. Manúic uggúa cúoror gusto hudun loi bínna loi boiccé dé. Aijja nafan dúite, dúite, dúite gusto fúra siri, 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 siri giyói. Siri, siri duniyaittú gusto fúrai zai faribó dé. Toóu mogor cúoror gusto ki noóibo? Namate, añára dúiye faneri. Añára dúile sáda gorí faribá né? Añára íba duniyaittú hótom ói zaibói dé. Mogor zeto dholibí dhol, íba ki óni nái, sádu óni nái. Cúoror rokto, cúoror gusto híndilla nafak. E cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre tor hátoré nafak goijjó dé, zua kélaiyé dé hát yián híndilla nafak óibo, nauzubillah. Aró torokki gorí hoódde, ze duanot bói kélaiyé duanó nafak óibo. Ze át yián, ze córilor hát, tor córil yiáno nafak óibo. Hétolla musolmane kene zua kélaibo, musolmane kene mod háibo, ín de Allah formadde رجس, ín gondo jinis, nafak jinis, من عمل الشيطان, ín insane gore de ham no, ín cóitane gore de ham. فاجتنبوه, ínottún basi táko, لعلكم تفلحون, hámaka kamiyab óiba. Kuran Córif or lalla háma hár mani medi, لعلكم تفلحون, hámaka, hámaka kamiyab óiba, ín bad dile. Farim incállah. Ó nobi sáb, onottún añár bonda ókkole, onor ummot ókkole aiyóre duiyán hotá procno goríbo. Ekkán goríbo de, mod háile keén óibo? Dui lombor or moidde onottún procno goríbo de, zua kélaile keén óibo? E duiyán hotár sombonde onor hañsé aiyóre añár bonda ókkole procno goríbo, sual goríbo. Tó goillé aijjó tó tará no aiyé, one ailé mottor hotát gorí ki uttor diban? قل فيهما إثم كبير. Ode tuáñra ze duiyán hotár procno gorór, mod hána adde zua kéla, inor moidde boro boro guná asé. ومنافع للناس. Ar manúicolla kissú lafó asé ere. Boro guná asé, kobira guná. Ar manúicolla kissú lafó asé. Laf ki? Zua kélaile tiañ kiyé, zua kélaile bicí tiañ hamade asé. Íba laf no óiye né? Endilla mod háile manúic ókkolottú nirbacon gorá no foré, ciyarmen óibolla íte onekkán rasta rasta ciyarmen ói zagói. Mane, nirbacito sára membar sáb, ciyarmen sáb ói fare de modkúr ókkol. Ítattú sorodor mousumor moidde gorom ginji, kut sutin fora no foré, íta onekkán de asé, ín sára tará zibon gorí fare. Ítalla saça façi bica no foré, talla kuriyar hommol no la, ene rut ghator moidde ziyán mone hoó iyót fori tái fare, ítattún kuno hóros no ówa. Laf no óiye né? Hotá buzón né hozane? Laf asé kissú. Kintu وإثمهما أكبر من نفعهما. Lafó asé, guná yó asé de asá. Ere ze guná ar óibo, ín lafottún aró bout beci boro óibo. Lafe thái di no faribo gunár cékkar moidde. Ei Kurane Korimor ayat ibá nazel ónor fore Allar bonda ókkolor bútore zará Allar nobir sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkol accíl, ítara dui bák ói giyé manúic. Hodún hoódde ín de aijjó háram no, Allaye maná de no goré. Nofá yó asé hoór Allar. Guná yó asé hoór, guná ekká boro hoódde ri, laf ekká cóñço hoódde ri. No háito maná de no goré. Hodún hoódde niyomito agor moto hát asé. Ar hodún manúic hoódde laf ki asé, ín guná boro buli hoór, lafe thái di faribo né? Engori durot bad di félaiye. Índilla uggúa hotókkal sollila. Soilte, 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 soilte manúic ókkole ar uggúa Kuran Córifor ayat Allar dorbarottún manúic ókkolor hañsé nazel ódde, Allar nobir hañsé. Añárar iya ehónor zugor maze diya hána fina háile háil fani dewa, kuk de, ba sá fani de, bibinno dóronor jinis ól de de, fona kela, tona kela, éilla angur tangur bibinno jinis ól no de né. Hé zomanar moidde e hána hoónor fore mod hánaibálla nicá piyala piyala dito. Híndilla ek góror moidde hánar dawot óiye de, asóror fore hánar dawotor moidde hána hoónor fore ek kap ek kap mod háiyore beggún bair óiye de, taratari mogoribor azan diye, nomaz foribálla mosjidor moidde dhúkke. Ere imam sáb zibá niki óiye, galeban Hozorot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu bái íbar góror dawotot giyé. Ere Alhamdu Córif foronor fore Kuran Córifor sura foijjé de Suratul Kafirun. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Huzur alaihissalamore Allah hukum goredde, nobi sáb, one hoó de, e beiman ól, kafer ól, tuáñra ziínore fuza goró, but fuza, gas fuza, beil fuza, san fuza, faní fuza, somosto jinis fuza, hé somosto jinis hínore añára fuza no goijjúm. Tuáñra loi añára loi fuzar maze binno binno. Tuáñra ziín fuza goró, añára ín no fuziyúm. Kuran Córifor ayator maáni. Ere no fuziyúmor maáni de lam alif ottún. La abudu maáni no fuziyúm. Ere uggwá ze lam alif asé, lam alifor maáni ligi no fuziyúm. Ibá matá guranor harone mod hái dewa, lam alif foribálla ar ibáttu kiyal nai, demak lori giyói. قل يا أيها الكافرون لا أعبد, en hoó de zagat, أعبد ما تعبدون, en hoó félaiye. Te maáni kén óiye, tuáñra ziín ziín fuza goró, añára yó hé somosto jinisore fuza gorí. Tóile añára yó mucérek ói gilam buli nora. Hé tonor moidde Allar zate pake ayat ibá nazil goijjé, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. E imandargón, onora zetón foijjonto demagor moidde nicá táke, mod háiyaró, hétón foijjonto nomaz foribar hotá bad do, nomazor ate hañsur do onora zani faribá. Ortát mosjid bútore zani faribá onora. Nomaz foribar hotá bad do. Eto marattok jinis, híin háile nomaz fori no fare de no fare, nomaz foribálla mosjidor ate hañsé foijjonto zani faribá. Tóile ín demagor moidde obosta hóraf asé de tónor hotá ya. Zetón tuáñrattú nicá táke hétonor hukum. Tóile nicár obosta hótom ói gile abar mosjidot zai faribá, nomaz duwa yó fori faribá. Hotá buzí faijjí né? Cúllo ana sob somoi 24 gónta lá háram óiye né? Aijjó? No mate? No óiyo. Yar fore zaiyóre Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Allar dorbarot kúb beci dua gorer. اللهم بين لنا بيانا شافيا في الخمر. Ó Allah, e modor sombonde añár Allah foriskar bafe, asmanottún foriskar bafe one boyan fathai do na. En hoite hoite Surai Maidar ayat zibá añí sorboprotom onorar samne telawot goijjí, asmanottú Allah ibá fathai dara. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ókkol. Ela ibá ayat nazil gorédde re, modor hotá hoibálla, zuwa kélar hotá hoibálla, Allah age hare dhak diyé de hotá, imandar manúic ókkolore. Obe hare dhakaiyére hoódde? Imandar manúic ókkolore dhakai hoódde, يا أيها الذين آمنوا. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ela imandar ókkolore zettó Allah dhakaiyóre ekkán hotá hoór, tóile añárattú age imandar hare hoó hotágan buzá foribó. Hotá ziyán sar mottú hoibó yían hare hoibó de? No mate? Imandar ókkololla di feçaiyé de hotá. Tóile imandar honnúa? Añára hoói de imandar, zará niki imanor kolima لا إله إلا الله محمد رسول الله, e kolimaye toiyeba ebong kolimaye cahadot zará foribó, tará manúic imandaror ontorbukto ói zaibo. Mogor Kurane Korimor moidde Allah formadde cúdu foille imandaror ontorbukto no. Kene? Ar uggwá ayator moidde Allar zate pake formar, قالت الأعراب آمنا. Ek gañor hodún, gañ elakar manúic Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbarot Modina Corifor moidde aiyaró Allar nobir háte háte hát diyaró ei kolimaye toiyiba, kolimaye cahadot dase kina hoó foriyaró imandaror ontorbukto óiye, Allar nobiye tarare imandar hísabe banaiye. Dui sair 10 din táhonor fore hítara hoódde, "Ya Rosulallah, añára to ya imandar óiyi, añárare one imandaror ontorbukto banaiyón, añárare aziya óite Baitul Malottú rilif diya za foribó, rilif diya foribó." Héen hoiyóre zettót moidde rilifor mutalaba goijjé, Baitul Malottún hábaror mutalaba goijjé, Allar zate pake ayat íba fathai diyé, قالت الأعراب آمنا. Ze gañ elakar manúic hodún aiyaró añára iman ainní en hoór, manúic ínore one Allar nobiye hoói do de, قل لم تؤمنوا. Tuáñra bóle aijjó imandar noó. ولكن قولوا أسلمنا. Tuáñra bóle añára imandar óiyi en no hoitá, añára musolman óiyi en hoitá bóle. Allar zate pake ordar gorédde. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Aijjó bóle tuáñrar ontoror maze iman no dhuke, hétolla tuáñrare tuáñra imandar hoi no faribá bóle Allah format. ولكن قولوا أسلمنا. Añára musolman óiyi, en hoi faribá de bóle. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا. Tuáñra Allah ebong Allar Rosulor zodi etaat goró de óile, Allar zate pake tuáñrar amolor maze honó doronor hóti no goribó, forifurno bábe Allah bodola dibó. Tuáñrattú eçé imandar óite ontoror maze Allah Hálek Malek, Allah Razek de hotáganor yakin ebong biccác ontoror maze dhuka foribó, yar fore zaiyóre imandar boniba. Ehónor zugor maze aiyóre zarar ontoror maze Allah háboiya, Allah faloiya, Allah sob kicu goróiya de yíanor ekin biccác no táibo, hítara yó imandaror namor imandar óibo de, hamor imandar no óibo. Hotá buzái faijjí né? Imandar buli hoiyóre dhak diyé de, eçé tará no golibo. Zarar ontoror maze Allaye sob kicu goré de yíanor ekin biccác sristi no óibo. Zodi Allar zate pakor biccác óiye de óile, hadise pakor maze jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki formar zaya, عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Umar ibnul Khattab rodiyallahu taala anhu formadde, Allar nobi Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ar hane fúnni diya, onora zodi Allar zate pakor uore zeddúr borosa gora fore, tawakkul gora fore, heddúr zodi tawakkul goró de óile sob kicu Allah gorí dibo de hotáganor. Allar zate pake hámaka tuáñrare rizik hábaibo, كما يرزق الطير. Zemon Allar zate pake akacor moidde uredde faki ólore zeéngorí Allar rizik hábar, añára zodi Allar uore tawakkul gorí noóile, añáraró héngorí hábaibo. E faki ólore keéngorí hábar? تغدو خماصا وتروح بطانا. Sokal bela búhalur obostár moidde, kúdartor obostát tará baháttun baáir ói zargói, feçor moidde kissú nái. Abar bikal bela bahár moidde gólor gai de beggún fet fitta háiyoró. Keén hoó? Fet nizor gúa boronor fore aró bahár moidde rakí giyé de sólla uddá kissú hái aicé. Iín abar óli diyóre nizor sóore hábar de. Honó faikottún endilla honíkkar moidde zoma goijjé, cacbas goijjé de, háibar honó bebosta gorí raikké de asé né, zaa zai, asé né? Somosto faki ólor Allar zate pakor kudurotottú hábar né? No mato ká? Eddin hábar né, zibon bór hábar? Hodukkún faki ókkol asé de, uggúa uggúa zákor maze hodukkún asé de, gointo sailé gona no zaibo de. Iínoré zen Allar zate pake foittó din, foittó din hábar. Allar uore tokkul gorí ibá háttun bairé de etolla. Añára zodi Allar zate pakor uore tokkul goríyore Allar gulami gorí de óile, Allar zate pake añáráre endilla gorí hábaibo. Añárattú dholar ola decor maze zaibolla cesta gorá no foribó. E dholar olaye añáráre bicí ador gorér hén tarár tuáñra. Ín ador gorédde no. E Ruáingga ókkolor imani kuwot báñgi dibolla cesta gorédde. Ruáingga ókkolottu zekkán fordaye córir kuwot accíl, yián kissú kissú báñgi felaiyóre kissú ikká zogói, kissú ikká zogói. Attiyo sózon sira sitta zettót maze zaibói, ettót maze becor ni matáte zaiyóre, ze decót za, ze decór hébo hísabe aste aste Ruáinggar imani takot hótom goríbar ekkán cesta. Hotá buzí faijjó né, hozane? Allar zate pake, Allar uore tokkul goríyore, Allar niyamotor cúkur ada goríbolla beggúnore toufik dan goró. Hotá buzí faijjó né? Tóile imandaror ontorbukto óibolla keén gorá foribó? Allar woli ókkole formadde, Allar woli ókkolor bútore hás gorí Cék Foriduddin Attar rohmotulláhi alai, híbaye formaiyé de, هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، پاک دارد چار چیز از چار چیز. Ze honó uggwá Allar banda imandar bointo mone hoó, imandaror ontorbukto óito só, manúic íbattún sairgán jinísoré ar sairgán jinísottún fobitro raká foribó. Keén, farim né incállah? هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، پاک دارد چار چیز از چار چیز. Sairgán jinísottún ar sairgán jinísoré fobitro raká foribó de, ér bútore ek nombor maze, از حسد اول تو دل را پاک دار. از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. Ek nombor maze nizor ontororé ofor zon loiyóre hásod gorónottún fak raká foribó. Yar fore zaiyóre imandaror ontorbukto ói fariyum. Yá bazi hásodor gaththí loi loi duñredde manúic ókkol. Hásod mani ki ela? Hásodor mani buzá foribó. Hásod hoó de ar uggwá báiyor cántire dóngco goríbar cesta gorón, erada gorón. Íba malor etebare tuañ gorí de cánti óilok, izzotor cánti óilok, ze honó forkaror cánti loiyóre zibon goródde uggwá maincóre ocántit félai dibolla cesta gorónor nam óiye de hásod. Hotá buzí faijjó né? E hásodottún nizor ontororé ki raká foribó? Fobitro raká foribó. از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. Huzure pak sallallahu alaihi wasallame hadise pakor maze hásodor sombonde ki hoór? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد. Ó añár ummotor morotfuain ól, maiyafuain ól, tuáñra nizoré nize ofor zon loiyóre hásod gorónottún dure raibá, fak táiba. Kiyá? فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. رواه أبو داود. Hoó de hásod goríle ki óibo hoó faron né? Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, hásod goríbar agottú ba hásod goródde cómot zedún nomás dua fori foriyóre sóab ókkol dola goródde asé, neki ól dola goródde asé, ruza dóri dóri neki dola gorór, bibinno dóronor bála bála amol ól gorí goríyóre tuñí sóab ól dola gorór, neki ókkol dola gorór. E dóronor neki hínoré ofor zon loiyóre hásod goillé mottor, e hásode tuáñr neki ólore hótom gorí dibo, sáf gorí furai dibo laibo. كما تأكل النار الحطب. Zemon agune zodi lakoçi fade óile zeéngorí sáf gorí furiyóre sái gorí féle, añára gorí féle, ofor zon loiyóre hásod gorónor haróne e hásod yiáne añárar neki ólore engorí hótom gorí dibo. Aró formadde, الحسد كصداع الحديد لا يزال به حتى يأكله. Hásod hoóde íba luwár zongaror moto bóle. Zetodin luwá yíanoré sáf gorí háiyoré meçi banaiyá no óiyo, hétodin hoñri dóri táibo yían. Hétolla hásodor sombonde añárar Moulana sáb, Moulana Ismail Miroti sáb rahmatullah alaih formande, حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں، حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں. Hásod goríya manúic zará asé, zogotor maze taráttu ek sekend borabor cánti nai hoódde. جب تک کہ جان ہے اس کے جان میں. Hítar córilor maze zetókkal foran táke, hétokkal foijjonto ettú zorra borabor, niyas borabor hásod gorí ókkolottu zibonor maze, zogotor maze cánti honikkáre lon no faibo. Ítara neki ókkol furai zargói aste aste. Hétolla ek nomboror maze imandaror ontorbukto óito mone hoódde óile, añárattú nizor ontororé oforzon loi hásod gorónottún fobittro raká foribo. Farim né incállah? Ek nombor imandar bonibólla keén gorá foribo de? Nizor ontororé oforzon loi hásod gorónottú ki gorá foribo? Fak gorá foribo. Farim né? Allar zaate pake fottí ekzonor ontororé oforzon loiyóre hásod gorónottún fobittro goríbolla, rakíbolla, nizor kolboré rakíbolla, nizor ontororé fobittro rakíbolla Allah beggúnoré toufik dan goró. Farim né incállah? No matoká beggúne no hoór. Hásodor duara keén hóti, Allahu Akbar. Holifaye Mutasim Billah ba Mutawakkil Billar zomanar maze híbattú uggúa bóle uzir accíl de, ódorbare hásod goróiya. Holifattú uggúa bóle dhula accíl, bodyguard. Íba honó power ola no. Ítare bicí cófogot goré, ador goré. Badecáye honó haza harbare order goillé, arailé, hammán fucái dile mottor 10,000, 5,000 furiskari de taré. Badecáttu yían ebbe de temon no hoór. Giya uzirottú ebbe de temon no hoór. Badecáye thiañ de de yían. E bodobi ítare honó haza arailé mottor hammán fucái dile edukkún edukkún thiañ de. Yían uzirottú hásod sisti óiye ontoror maze. Ar dinna uzir ahíte e bodobi badecár bodyguard ítare hoódde, yá, cúdu baccár hotá óile tui dóros, añárar hotá kiyá no dóros? Íte hoódde, one añáre dóribolla de no dóribolla hoóñtte one añáre húkum ades goijjó de asé né honó? One hoilé onor gúno dóriyum, thík asé, tóile aidda háile toré añár barir maze hánar dawot zabi né háibolla? Hoódde oboicói. Giyé. E hána fana bála gorí hábaiyóre baade eén hodún jinis hábaiye hána honór fore, ze jinisún háile galottún gondó uçé, ín hábai luwai baade bair gorí dibar cót ki hoiyé uçé yá? Saic. Toratori badecár muúntu zaiyóre hotá hobi goi saic. Añárar badecá bicí atáiccani. Tor galottú aijjó bac uçé de ín badecá ebbe sói no fare. Hotát gorí kiyá no zaic? E bac tac gilé goi ekka fore foitto gorí ore tói héçe zaic. Hotá buzái faijjí né? No matoká? Thík asé. Eén hoiyóre, taré góttu niyala di uzira badecáre dhiki. Uziraye badecáre hoódde, "Baccá sáb, añáttu uziri ham, uzirir daitto yíanoré zuab di félaito mone hoór, ar falon goitto no sair añí." Kiyá? Hoódde, "Añí uggúa tuáñr uzir no né? Tuáñr fúañti uggúa manúic táke, tuáñr bodyguard íte yá. Ze dóronor goríyore tuáñr ore fara fara bodnami gorér. Índe añárattú ar hane kúale fuitto mone hoór, bicí ocánti lar. Tuáñr loi há hátira hísabe kessú goitto somoiccá óiye. Ehón keén gorá zat, añár zimmadari óile añáttu zuab di féla foredde ri." Ó keén bonnai gorér? Óde tuáñr galottú bóle gondó uçé, tuáñr loi hotá hoi no fare, dhaka hoi no fare. Omá, enkén óibo? Héen hoiyóre ar uzir aiyé. Badecáye hotát gorí manúic íbare dhakaito di feçaiyé. Aiccé. Aibar sáñte sáñte ela badecár loi hotá hoó no fare. Duri mikká tíyaiyóre badecáye hotá hoibar somot de saá dite rumal hoor ekkán di aró ítar gal sibi dóijje, tar galottún badecáye bac no fafán, gondó no fafán. Badecáye rumal hoor diyóre zettót maze gal sibi dóijje de, eçé nakó sibi dóra giyé de wa. Nak sibi dóijje buli mone goríyore uziraye hoiyé de hotá asá na, ite dur duri foijjonto añár galottú bac fadde tola tar nake sibi dóijje buli hoó. Bútor mikká dhuriyóre dhukiyóre rumor maze Dui sair holom en báfe leikké de, e sirí gán loiyóre ze manúic aiyé, zollator hañsé leikké de, toratori manúicoré kotol gorí félo, sirír maze nam nái. Fin mari, ottú cíl mari diyóre, itar hoddúr yián ekká diya goi uçá. Íte sirí gán loiyóre dito giyé. Badecár dorbarottú nile hoddúr giyóre uzira sói gorí táikke, hóde, "Badecá, toré ki hoiyé de uçá?" Hóde, "Añáre kessú hoiyé de no, sirí di zaito hoiyé de." Uzira hóde, "Aijjó 5000 tiya loibo de no itiya. Sirí yián diya aiyóre ya." Hóde, "Uçá, añí ekkán hotá hoi gom lage né sá na. Tor bodol hóde aziya sirí gán añí dito zai na." Hotá buzí faijjó né mozane? Hóde, "Yián de one uzir sáb, one hoilé añáttu dóra no foribó né, dór. Tiya 2000 lo. Ín loi duane dane boiyóre nasta faní há goni, tor bodol añí sirí dito zai." Uzira zettót mazé sirí dito giyé, ere sirí yián dibar sáte sáte kúliyóre fori saádde. Sirí loi aiccé de manúic íbare kotol gorí félo, íba ze óibo goi. Ere sirír maze nam nái. Zollate hotát gorí uzirare kotol gorí félaiyé, furai giyé decóttun. Ela yar foróddin zaiyóre badecáye uzirare tuar. Uzirore dhahádde kúci goríbolla, tor hotá loi. Tui hoiyós de tolla ítare ekkubare foçot céc gorí di duniyaittú. Yián uzirare hoibólla, uzirore tuadde. Engori tuar uzirare honikka tuai no fa, hóbor sar. Bari górottún hóbor lor, héçeó nái, honikka nái. Honikka zettót maze tuai no far, ki hotá obosta, ofisiyali hame zari, añáttun onumoti lowa foitto. Hotá buzí faron né hozane? Górwala yó zodi hoi no fare dóile, añí yó hoi no fari dóile, ar honikka no zane dóile, tóile hondilla obosta óibo? Ó badecár dhula uitare hoóde, añár folana hoçé, hoóde íte saár duanor maze boi, théngor uore théng tuli di boi zut gorí, hoóde sufar kofi mes loiyóre, 356 gorí thanedde, abazi, aijja dui tin ódde dekídde. Ó mare, badecá hoóde enken hotá, ítar ikká dhaha. Dhahaiyé. Hoóde uçá omuk tarikor maze dui tin din agottún toré omuk zagar maze sirí ekkán loiyóre zaito hoilam, tui no zos niki? Hoóde badecá sáb, zaibolla bair óilam. Onora uzir sábe añáre hoóde añár bodol bóle, añár bodol uzir sáb sirí dito zaibo. Tó uggúa uzir sáb ekkán hotá hoilé añáttu mana no foré né, hísabe sirí gán añí uziroré di félai. Añáre thiañ 2000 diyé ni, nasta faní háibolla sirí di diba giyé, en hoiyé mottor badecá duniyator angul hoóri dóijje bóle. Allahu Akbar. Badecá leikké de, ar sirí loi edde manúic ibáre kotol goríbolla. Tó badecá hoi faijje uzira de foçot giyói. Uzirare raikké nála? No mate. Yar fore zaiyóre fusár gorí de, uçá giya ki re? Tui eçé fara fara añár galottú bac uçé hoiyóre maincóre bonnai gorós niki? Héen hoiyóre íte bóle, "Tóbatilla, tóbatilla," galor mazé suar maredde. Añí onor hái, onor loi, onor eçé táki. Onor bonnai goijjúm de yián onottú héen laa niki, dilor maze aiyé niki? Hoóde no laile, omuk tarikor maze sirí dito dhakailam de din. Tolle hotá hoibar somot de tui rumal hoór diyóre tor nakka sibi dijjili hosai. Hotá buzí faijjí né? Íte hoóde badecá, añí nak sibi dijjí de no, añí gal sibi dijjí de. Kiyá gal ká sibi dijjós? Hotá buzón né ya? Ekkán tuwol tuwol laibi, ekkán tuwol diya foribo. Hoóde añáre uzir sábe hána dór diyé. Eçé hána hái baade hodún gondó uçé de, e dóronor jinis hábar añáre hoóde, ya badecár muúntu no zainní, badecáye gondó ín ebbe sóijjo gorí no fare. Ekká hoddin, hotodin fore galor gondó tondó gilói, yar fore zais. Hotát gorí one dhahaiyór ar, añár galor gondó one faiba buli añár gal sibi dóijji de, nak sibi dóijji de no. Tóile badecá buzí faijje, uzirar banauthi eçé bútore beci asé de hotágan. Ettór maze buzí faijje de tolla. Badecáye bóle uzir íba zette hótom ói giyói. Uzirar zagar maze tar dase kina bodyguard ore ekkebare permanent uzir sáb banai félaiye. Subhanallah. Hásodor dara duniyar maze hóti óiye náki laf óiye? Hétolla ek nombor maze imandaror ontorbukto óito sódde óile, از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. E hásodottún nizor ontorore fak gorí raikí faille, yar fore zaiyóre ki óiba? Imandar óiba. Hotá buzí faijjí né? Ekkán. Dui lombor maze, پاک دار از کذب و از غیبت زبان، تا که ایمانت نیفتد در زیان. Dui lombor maze, ó duniyar musolman morottuan, maiyafuain ól imandar bointo sódde óile hámaha. Dui lombor maze nizor zibba yiánore duiyan jinisottu fak raká foribo. Ek lombor maze misá hotáttu fak raká foribo. Dui lombor maze oforzonor gibot gorónottún fak raká foribo. Toi tuñí تا که ایمان نیفتد در ضیاع. Tuáñr iman hótigrostor moidde no foribó. Óde óde zeén iman ainno, héen tuáñr iman kamel mukammol, sóhi salamot baki táibo. Hétolla zubanoré misá hotáttun kúb beci fak raibólla cesta gorá foribó. Yad bazi duniyair moidde ezzonor age ezzonottún ezzon misá hotá hoibólla. Hone hocót hoi fare, misá hotá hare hone hobor di fare, barik dase kinan hoó. Inor moidde fohór gorór din dila zomana aigiyé. Keén hoó? Zodi misá hotá no hoiyóre cóitto hotá hoó de óile, Kuran Córif moidde cóitto hotár sombonde Allar zate pake ordar gorér, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E imandar manúic ól, Allar zate pakor bói rakó, tuáñra hotá hoibar somot de cóitto cóitto hotá hoiba. Cóitto hotá hoilé, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Allah furiskari diyan dahár. Elomor moidde cóitto hotá hoiyóre tokwar sóhit ziín tuáñra duniyair moidde amol goríba, Allah taala somosto amoloré kobul gorí loibo. Subhanallah. يصلح لكم mani يقبل لكم أعمالكم. Tuáñrar amoloré kobul gorí loibo. Ar zibonor guná hotá gún bóle Allah maf gorí di félaibo. Subhanallah. Cóitto hotár moidde beci laf asé. Cóitto hotár sombonde ekkán onoráre kissá hoi, kahini. Manúic uggúa bidecór moidde elóm foitto giyé ba thiañ hamaito giyé. Dóro, añárar koum ókkol beci Malaysia za. Endilla ekkán musolman decót eriya. Ere giyé cúkkurbare cúti. Cútir somot de beraiyum buli hoiyóre faáror hañsainna zagar moidde cíkar goitto giyé. Cíkar gorédde eçé maredde faikóre ba horinoré, eçé goru soradde fua uggúar gaar moidde bondukor guli foriyóre fua mori giyé. Íba Yuhudir fua. Kiyór fua? Yuhudir fua zettó mari félaiyé, ei fua íbare dóriyóre baade kúb beci mairdór gorér ar maincé zone hoódde engorí no maijjó. Yáto fua asami hísafe asé, onorá forigazi hísafe asón, fua mori gilé abar onorá yí asami boniba. Kuthor moidde gosai dogói, Jocor eçé gilé bisar faiba, ki ehónor moidde ziba joc sáb asé íba musolman. Cóitto bisar goríbo, thana thuna no goríbo. En hoói zettó gosai diyói, dec yíanor moidde bóle bisar salic goré de kuthor cásti dibar somot de cúkkurbare jumar fore cásti de. Zetónor cásti etónor no de. Zibá hosúr mone óibo, oforadi óibo, ítare cásti diya no forer né? Juma foriyóre manúic beggún zettór moidde bair óibo, monzore amor moidde beggúne dekéban gorí cásti dibolla. Aijja ar háliya ar oforadi manúic beggúnore karagoror moidde hoek dinolla afatote bondo raké. Íte kusúri goijjé de, oforad goijjé de cómbare. Cúkkurbare tar bisaror cásti dibo, héto dinolla karagoror moidde taré afatote bondic gorí raikké. Jelarore zoma diyé. Íte ekkán eçé ki goijjé, hañdi rañdiyóre, ziyólor sáb zibá jelar asé, hoóde aññí uggúa musolman, musolmanor fua, imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, íba fori funaiyé. Añár bafó musolman, dadaye musolman, aññíyo musolman. Añára musolmane misá hotá no hoi, sob somoi cóitto hotá hoi de buli hoi aró. Hotá buzón né onorá? Añáre one duiyán din, duiyán din lakka onumoti do, cúti do. Aññí ekká decót zaiyóre mootor toiyari gorí ai fari fán. Añáre agami cúkkurbare fáñci dibo. Ítare fua mari félai de tolla. Añáro barir moidde honikka hoi no faribo. Ín hotá buzón né hozane? Lenden bout dhorónottún mamela tol asé. Aññí ekká decór moidde zaiyóre manúic zon loi lena dena zin niki asé saf sutura gorí gottún bidai tidai loiyóre ekká aigói. Cúkkurbare aññí moribolla. En hoiyóre wada goijjé ar musolman misá hotá no hoiyóre ar ziyólor sáfe biccác gorí taré cúti diyé. Ziyólor sáfe Yuhudi. Giyói górot. Elak górot zaiyóre añárar buró buliyóre uggúa hotá hoó. Hálla matá de dálla matá uggúa hotá hoó né? No mate? Iyá íte dagi faijjé né? No mato ká? Ítare tuaiyóre abbar aníbar honó bebosta asé né? Íte hoçé giyói de, honnót tá din de, honikka no zane. Íte misá hotá no hoó buli hoiyóre ar tar imanoré biccác gorí aró ítare cúti diyé bidecót, tar decót ai aró. Allar bonda ibá dode beggún nal niti gorí aró abar dode fáñci háibolla zede somoi de te asami boinne, ede somoi de zaibolla saádde Biroscotibare kúb beci cesta gorí saiye, zai no fare. Bout ar gorom óiye, hono surote zaibar sob bebosta no óiye. Allahu Akbar. Cukkurbare jose bisaror maze boiyóre, natti ókkol ar ga folanar fua folana dosna asami ól dahádde, ere ite házir nai. Ziyólor saábottu fusár gorér, omuk tarikor cómbare tuáñre adase oforadi manúic uggúa endilla endilla kúni zoma dilam de, íba hoçé? Hóde íba to sutti loiyóre 2 dinolla barit giyé, te sutti kiyá diyó tuñí? Híte zodi ehón ommaide házir no dóile, híte kúni asami, hítar babote, hítar foriborte tuáñre fáñci diya zaibo. Ziyólor sáfore fáñci dibo, ziyólor sáf, zibá niki sutti diye, íbare fáñci dibo laibo de jose. Hotá buzón né hozane? Kúb beci ocánti óiye joj sáb. Asami lon no fa, ziyólore kúb beci boro boka soka gorí roiye. Yar fore oforadi manúic aró asé de wa. Uggúa, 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 uggúa bisar biyaggúnor gún goijjó óiye, casti diyo óiye goi. Cúdu matro fail itar gán zoma asé. Honnán? Bidecór maze giyé de itar nam. Allahu Akbar. Engori ore ziyólore zettór maze fáñci dito sar. Mori giyé de fua íbar bafe hoódde bóle, "Ziyá, ó joj sáb, añí ekkán hotá hoi, musolmanor fua uggúa yó oforad goijjé, añár fua uggúa mari felaiyé, mori giyé de añár fua íba Yuhudi, añí Yuhudi, añí Yuhudir fua uggúa mori giyé goi, kosuri goijjé de íba ki? Musolman, musolmanor fua yó oforad goijjé, Yuhudi uggúa mari felaiyé, hé oforadot táiyore areggúa Yuhudi mari felaito sar ziyólor sáb." Yián tar akole no lo. Ke ziyólor sáb ki? Yuhudi. Mari félai dibo ki? Ek Yuhudi mari félaiye, abar hé husuritte areggúa Yuhudi sunnagán bisaror maze mari félon. Yián tuáñttún bála no lar. Enten hoiyóre joj loiyóre sual sual gorédde en somoi de. Duruttur uggúa maçottún kúb beci duri duri manúic aiyér fam lar. Manúic ókkole kiyal goijjé, hoóde, "Joj sáb, onor oforadi manúic zibá dail goi, íba aiyér fam lager, ekka ofekka goille bála óibo. 2-7-10 minitor maze aiyér, gamer océ fuçe fuçe sedor bodor foóñicce goi. Añí mottor age ziyólor sábor fot dóri hoódde, one añáre 2 dinolla suti diyo, alhamdulillah, cúkuriya. Añí onore hoilam de musolmanor fuain de misá hotá no hoó. Bicóspotibare hámaha cúmuri wada goijjílam. Añí gotike ere hálot betalonor harone beci bare foóñsi no fari, beci cesta goríyore aite aite ekka cómoi laiggé. Onore joj sábe beci mondo condo bebohar goijjé fán fán lager. Allar waste añáre one añár babote gail tail fúniliyo, boka fúniliyo. Allar waste age añáre ekka maf gorí do, añár janore añí ehón casti dibolla házir gorí dilam." Hotá buzí faijjó né? Ela ziyólor sáb aizor ói giyé né? No mato. Ela fuar bafe bóle, oforadi goijjé de, kosuri goijjé de fua íbare hoódde. Allar aref ókkole formadde, خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Gasór maze añçár sóo boóde deikkó né? Ín foóra giyé holla. Gúnar agar maze cíyari guralla zañí boóde zano né, sinó né? Te zañí buwái bóliyóre rata gurár añí théng ladi de hoiyé né ki eçé? Diyós kagolai. Añçár sóo buwái bóli tui faik zaiyóre eçé boiccós ka lese boire bagi giyós goi. خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ E folana fua, tui de daili goi dalla mata de halla mata ora dai faijjós de eçé. Abar tore fáñci dibo de hotán tui hoi faros de no né? Endilla fáñci háibolla atta kúci eçé abbar kiyólla aiccós? Eçé ka fáñci maze holla golaito aiccós tui? Tore de añára no dhakái. Tui hoçé gil goi añára hoiyó no fari. Nuaite bóli tuaiyó no faitam. Hotá buijjó né hozane? Fuaye hoódde duiyán harone, duiyán hotár dara abar nizor decóttu foicá hóros gorí aigiyé goi. Ek nombor hotá óilde, añí musolman, musolmanor fuainde imandar óile misá hotá no hoó. Añí Biroscotibare hámaha aiccúm hoiyí, añí no fari, gotike tolla aijjó óile hámaha házir óiyi de bisaror age age. Allar zaate pake añára beggúnore tawajjur sóhit fúnibolla toufik dan gorouk. Hotá buzái faijjí né? Ek nombor hotá óilde ki, añára ki no hoi? Misá hotá no hoi. Hétolla misá hotá hoilé hálak ó. Misá hotáye maincóre hálak goré. Sóitto hotáye maincóre basai raké, nejat de. Imandare misá hotá hoi no fare de, tolla añí ódde agi goi. Dui lombor maze osol hotá ki hoi faro né? Aijja kiyamotor maçor maze zette Allah adalotor kursir maze boibo, héçe kiyamotor maçor maze Allah betito ar hono bisarfoti táibo né? Cúdu matro Allar zaate pake bisar goribo de. Kurane Korimor maze Allah formar, "إن الحكم إلا لله." Faisala Allar zaate pakor bade ar honikka no táibo. Allah Robbul Alamin eka ekzone kiyamotor maçor maze bisar goribo de. Sokal bela óite cúru goribo de, dufor bela óite óite somosto hácorbacir bisar ek duaror maze Allar zaate pakottú goijjá óibo. Subhanallah. إن الله سريع الحساب. Allah beci zoldi gori hisab loi fare. Allar zaate pake hisab loibo de re. Añí óilam de nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot. Tuáñra óila de Yahudi ól, Isa alaihissalamor ummot. Hotá buzón né hozane? Tóile Allar dorbaror maze añáre zodi házir gore, ei tui falana manúicore kotol goijjós de, yiánor bisar zodi duniyait ói no zagói, basi tái zagói de óile, kiyamotor maçor maze bisar yián uçibo né? No mato wa? Uçile mottor añár bisar zeton faisala no óiyo, eton foijjonto añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún añár fokkóttu aiyaró ukil hísabe héçe tiyai táa foribó, sufaris goríbolla. Añí añár nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor nam muk hala goríbolla no sai, jonnotot zaite deri goron nanore no sai. Añár mokoddima zeton faisala no óiyo, eton foijjonto nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam añár karone jonnotot zai no faribó. Hétolla añárar nobir cehara hala goron añí no sai de tolla. Añí házir óire duniyar mamela duniyat bisar furai felaile, kiyamotor maçor maze abbar bisar yián no uçile, Allar nobir cehara añár karone hala goríbar hono bebosta no óibo. Hé, zettór maze hoiyé fua báiye, fuar baf mori giyé de, fuar baf asujjo giyé goi. Musolmanor dormo eilla ken sóitto, eén bála dormo, nize bazi huñzi huñzi aiyóre foran der de. Bisar duniyait gorí furai felar de, kiyamotor maçot no uçé fán. Asujjo buli buzi, josore hoódde, "Jos sáb, bisar tisar bad do. Fua íbar oforad toforad añí maf gorí di felaiyum." Age fua íbaye mane hoódde dormo yián, añáro hé dormor maze ontorbukto goró imanor kolma. La ilaha illallah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Sóitto hotá hoónor karone Yuhudi beiman ólore Allah iman nosib goríyore imandar bonibar ekkán bebosta gorí diya. Toi sóitto hotáttú ei yián asór lowa foribó de, sóitto hotár maze asór asé. Hétolla Allar zaate pake sóitto hotáre zoriya banai beimanore imandar banaibó. Hétolla añárattún zubanore misá hotáttú fobitro raká foribó. Farim né incállah? Dui lombor maze, پاک دار از کذب و از غیبت زبان، تا که ایمان نیفتد در زیان. Dui lombor maze gibotottú, gibot hoódde beci marattok jinis. Beci házar házar manúic gibotor maze mubtala asé. Huzure pak sallallahu alaihi wasallame gibotor sombonde formadde, ek nombor hotá age gibot hoó hare yián buzá foribó. Gibot hoóde añár uggúa báiyor ekkán aibor hotá, híbar aiddone hoón ziyán sáikkat goillé híbattún gom no laibó. Óde ókkot óile kiyá? Ókkot óile gibot óibo. Misá hotá óile buhutan óibo, gibotottú aró boro guná óibo. Hotá buzí faijjí né? Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الغيبة أشد من الزنا. Gibotor guná zenattún aró beci cokto. Zena goillé añárar somazot, añárar decót, Urufot beci boro asami buli buzé. Hítare dheçala de, tare casti de, tare fara fara bout dóronor ocánti goré. Mogor gibot goré de, nomaz dua foré de manúic, dariye muse, tufiye tafiye musolman. Ita házar házar din diya gibot gorér, tare honikka oforadi buli mone no goré. Óine? Gibot gorí ar oforadi monot goijjé de tolla, casti tasti di beizzot goijjé de, dil mon cóñço gorí, Allar dorbarot kúb beci toba goijjé, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ite toba goitte goitte Allah zena goijjíl de, zenar guná gún maf gorí di félaiye, alhamdulillah. Yá íte fak ói giyé né? Ítattú kiyamotor maçor moidde zenar guná yián dóra háiye de jahannamot za foribó né ar? Noforibó, íte jahannamottú basi giyé, Allah guná maf gorí diyé. Gibot goríya manúic ziín niki asé, íte gibot goijjé de yíanoré guná buli no buzé de tolla. Gibotor gunáttun Allar dorbaror mazé touba no goré, maf no sa. Zedún gibot goijjé beggún tái giyé goi zoma. Zar zar gibot goijjé te te kiyamotor maçor moidde forika dibo ni aró. Ze ze gibot goijjé tare tare Allar dorbaror mazé asami banai házir goráibo. Héttor moidde ar keén goríbo? Nizor neki ókkol zar gibot goijjíla tare tare di féla foribó. Dite dite sóabe no kulaile zar zar gibot goijjíla tar tar guná ókkol loi aró. Tuáñttun ekkán uddá sóab baki no táibo. Nizor sóabbún beggún oforore di, oforor guná tuáñr matár uore loi tuáñttun jahannamot za foribó. Gibot gorónor duara jahannamot gili, zena gorónor fore jonnotot giyé. Etolla zenattún aró gibotor guná beci marattok no na? E gibotottún nizor zibba yíanoré kúb beci sóla foribó. پاک دار از کذب و از غیبت زبان، تا که ایمان نیفتد در زیان. 3 lombor moidde hé, Allahu Akbar. پاک گرداری عمل را از ریا، شمع ایمان تو را باشد ضیا. 3 lombor moidde añára amol gorí de, waz forai di de, yián ekkán amol. Waz forai di de, yián ekkán ki? Amol. Añára waz fúinto aiccí de, yián ekkán ki? Amol. Añára nomaz dua fori de, yián ekkán ki? Amol. Imandaror zedún amol asé, پاک گرداری عمل را از ریا. Tuñí zodi amol goródde amoloré ar ofor zonoré deháibattún zodi fobitro rái faró de óile, añára folana bolok ola eto nombor mazir andare así de, zubuk óle miliyóre wazor mahfil aizon goijjí, zodi arek bolok ola sabac dibálla, bála hoibálla goijjí de óile, in fúçi zaiboi, kiyamotor maçor moidde kessú no táibo. Hotá buzí faijjó né hotá né? Kiyólla diya foredde waz fora? Wazor moidde ki ki hotá ókkol huzure hoibo de, inore fúniyóre kúb beci gurutto sohokare fúniyóre, fúnonor fore hímmo zin amol goríbolla wazor mahfil aizon gora foredde. Yá zok de fúniyo, añára fúnibolla eçé furustuti uddo no óilo yá. Ikká ikká dura duri táki giyé waz mahfil aizon goijjé tará. Allar zate pake kúb beci gurutto sohokare fúnibolla toufik dan gorok. Hotá buzí faijjó né? Tóile amoloré riyattún, maincóre dahónottún fak raká foribó. Fariyum né incállah? Maácuk uggúa bóle mosjidor moidde cómbar din nomaz foitto aiccí. Imam sáb hotá akku, aijja cómbar kintu aró mosjidot dahá zar. No hoóic na beça. Kual faitté de, biyai uggúa beraité aiccé. Eçé azan diyé mottor hoódde biyai aiyó na, nomaz foitto zaiyum hoiyé. Holot bazi óre afis noóile añáre cúkkubar uddá no, dehó de añí cómbar mosjidot hol óiye bóli táiccon né. Dosé jumar dó foitto no aiyé añí. Añári no fari, biyailla buli afuijjé de. Sóab faibo né? Namato wa? Etolla hoódde پاک گرداری عمل را از ریا. Nizor amoloré zettó riyakari maincóre deháttun fak raiba. شمع ایمان تو را باشد ضیا. Allar zate pake tuáñr uggúa imanor bóle lait bokcíc goríbo, subhanallah. Riyakarittún basi táibolla. Allah beggúnore toufik dan gorok. Ken no faribó incállah? Zerfor ór góror moidde bóle zerfor baf beraitó aiccé, biyai. Maincór zone beci boni dedde, ó bái. En maincóre ken zerfor uggúa dila? Ó ken? Juma ganor de no fore de, in endilla ken manúic, in manúic né? 1000, 1000 cek hái zar. Héen keno biya? Añí zerfor dibar agottú hoto nuwar dó fore buli fúnnilam. Moiror fore cárto gorí ere saitó aiccé zamair góror moidde. Dinot aite corom ladde bóle, kiyá benuwazir hóor aiyér, en hoibó de. Aiyé dibo, uggúa honnúa, uggúa dibo benuwazir hóor eri. En hoilé beci corom no laibo. Maincé zone no deké fán, mogoribor fore fore aiccé. Aiyér hána fina hái aram goijjé, ratiya góror mazé roiyé. Saidde zamair abossá dicá tufiye tafiye, musolmanor saga surot kú dicá asé. No buzó? Fuañitta uçí bóle biyai mosjidor moidde nomaz foitto giyé biyai nai. Biyai mori giyé noóile honikka giyé biyai nai asé, fua asé zamai. Biyai zetté uçí mosjidor mazé giyé fuañitta uçí aró maye bóle fuare hoódde fut, tor ator dórom, foór dórom, beggún dórom, zin zin dóra fore eçé dórom. Zeén zeén gora fore eén gorim ni tore. Aijja tor hóor aiccé mosjidor moidde tahajjudor nomaz foitto giyé de somot. Ó fut, hoillar bazi tui ekka zas na. Bidecóttu aiccé de manúic gaa gaa añdárot mosjidot giyé ba. Ekkán duniyar moidde bonnai no uçé, tui maincé nuwar no fore buli hoó. Tor bonnai gane ekkuare naçi zaiboi ni? Tar tor hóor gua eka bafe mosjidot giyé raitta añdáror mazé ekka fuañi zai óibo. Héen ten gorí fori dóri maye hoiyér ar fua neçattú uçí sob hámaka théi giyé mosjidot. Óre agottú zaiyóre ebe meérab óre antu niyot bainné nuwás forer andáror nizame nizame. Íte zamai dui zomat fonná tana foijjil, kerat terat kessú zane, hári cámmikka. Nuwás no fore de, adá fora ekka hóraf beci ó. Ata buzón né hozane? Íte óre fisóttu uzu uzu dorozar ikká duru duru mikká tíyaiyóre niyot bañdí, kóp lahane dawulo zut gorí kerat terat cúru di bóle, tahajjudor nuwásot. Óre hoódde, macállah, añár biyaire farar moidde fuañitta uçí tahajjud foredde manúic asé niki? Tóile alhamdulillah. Soloimari saát diba honnúa? Allahu Akbar. Maincé e dóronor misá hotá ekkán hoi fare, illa ziyada. Añáro zamai forór nomás foré de foré, aijja kiyór nomás foré? E ziyada misá hotá hoi fare. Íte tahajjud nomás Allaré razi goríbolla foredde náki haré deháibolla? Sóab faibo né? Illa zodi maincóre deháibar niyot gorí zehón amol goródde óile, amol inor sóab no táibo. Ekhlasor sóhit amol gorá foribó. Waz fora dile ekhlasor sóhit diya foribó. Waz mahfilot mazé ekhlasor sóhit házir ówa foribó. Allar saáte pake beggúnoré ekhlasor sóhit fúnibolla, ekhlasor sóhit mahfil ayojon goríbolla Allah beggúnoré toufik dan gorók. Hotá buzái faijjí né? Yá hoówa naiye tinnán. Sair lombor mazé, شوشکم را پاک داری از حرام، شوشکم را پاک داری از حرام، مرد ایماندار باشی والسلام. Sair lombor mazé nizor fettóre hárami jinísottún fak raká foribó. Añáttun surir mal, dhaháitir mal, cúdor mal, gúcor mal, kidnap gorí loidde gunári hí thiañ inor mal, nazaiz jinísoré bebca gorí hamaidde thiañ inottún, somosto oboido jinísottún añár fethoré fak raká foribó. Tarfore añí eggúa bóle fakka imandar musolman boni fariyum, subhanallah. مرد ایماندار باشی والسلام. E sairgán in, hé, zodi añára beggúne zodi sairgánottú fak raká faridde óile, añáráre añára hoçé bútore goni faijjum bóla bái? Imandaror bútore goni faijjum. Hotá buzón né? هر که دارد این صفت باشد شریف، هر که باشد این صفت باشد شریف، ور ندارد دارد ایمان ضعیف. Sairgán táile bála imandar. Sairgán nai, ekkán asé, diyán asé, ekkáno nai. Ina, híte yó imanor kolma لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ibá foijjíl de hísabe amol iín no táile yó imandar ontorbukto táibo, kintu hondilla táka? Gari ekkánottu Koksbazar zaibolla tel lage de dóro 10 litar ba 20 litar lage, no buzó? Hítattú garir moidde tel asé 1 litar. E tor garir moidde tel asé né re óra? Asé, sóhot gorí hoóse, olla billa gorí hoódde añár garit tel asé. Misá óibo né? Ke tel 1 litar nai? Uçó tóile, Koksbazar zai faribó né? Ek aiyó manúic íbattú iman asé, hoi faribó, thík asé. Kintu iman asé de yián loi jonnot foijjonto foóñsi no faribi. Fulserat faraibar somot de dhokkor gorí jahannamot fori zaibi goi, keén goríbi hoó zai? Hétolla ek nombor moidde añárattú imandar bonibolla e sairgán jinísottú nizor ontorore fobitro raká foribó, toi imandar ontorbukto ói farim, óilam. يا أيها الذين آمنوا, e imandar manúic ól, e sairgán fobitro raikké de manúic ól zará asé, ítara imandar ontorbukto óiyo, ítarare Allah dhak mari hoór, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Ela hoi, waz cúru ódde. Ó imandar manúic ól, tuáñrar uore sairgán jinis Allar zate pake goni goni ore dahái der. Hoón? إنما الخمر, hás gorí mod, mod hána ek nombor. Dui nombor óibo de ميسر, zuwa kéla. Añára zuwa kéla hoilé sini de, yián noiya noiya zuwa kélar nam hodún niyóille. Niyóille né? Ín aññí no zani, onora zano, zuwa kéla hoilé buzót toya. Buzót dóro né? إنما الخمر, hás gorí mod hána, dui lombor moidde zuwa kéla, والأنصاب, tin lombor moidde Allah bedito hono mohlukor zanor moidde, mohlukor namor moidde, endilla januar ogarare manúic gora, Allar namor no, mohlukor namor moidde hono jinis manúic gorí sári diya. Hotá buzón né? Sair lombor moidde lotari mara. Lotari totari sole né? Manúic uggwá bóle rikcá gari loi zargói ni, uzur uggwá fisóttu uiththé. Añárar Maulana Hussein Ahmod Kasimi rohmotullah alaih formadde, thíyaiyé bóle. Hé ki salo na? Hoódde huzur ekkena gorí tiyo. Yián to lotari beci 10 tiya bole mattor ekkán lotari. Ekkán lotari loiye na. Hé? Ken lotari loiye na? Ín aram no, ki aram daram huzur? Añár biyair maze uggúa faiyé de, yar TV uggúa faiyé 10 tiya di. Biyai ar mosjidor maze nomaz foitto no, raite dine biyai nile boi, biyai nile boi lotari dase TV sadde. 10 tiya di ki faiyé? TV faiyé. Te añí uggúa faili ká bái huzure? Ken hoó? Indira lotari mara. Ei Mokka Corifor maze bole Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam aibar age, edún anik tiror hola hodunore tara anik loiyore 100 anik, 200 anik. Inor dherar maze bole lekí dito, "Amarani Rabbi, nahani Rabbi an haza." Ham yián goríbolla añáre Allah hukum goijje, ham yián no gorónottún Allah añáre mana goijje, en hoi tiror holar maze lekí di miyai felaito, miyaire tara bandi Baitullar bútore dúkarai dito. Beci boro mar da dhoóñr ekkán hame za foredde óile, atgola di hola uggúa engori taniyore lotari mare fán. Eçé ki leká uiththé saito, "Amarani Rabbi", uille ham yián goitto. Zodi "Nahani Rabbi" hola uiththé de óile, foran zaitto re ham yián no goribo, yiánottún fissá zaibo. Sát adde kusán murar luwari. Lotari mara e sairgán ham, inor sombonde Allar zate pake formadde, e mod hána, zuwa kéla, Allah betito hono mokulukor namor maze manos gora, yar fore lotari mara, e sairgán ham in rijisun min amali shaitan. Gom gori buza foribo. Nicá hoddé jinis in, Allar zate pake formadde, onor corirottún bair ódde fesrab adde faikána zerokom asé ofobitro nafak, onottú fesab nilodde fak ne nafak? Nafak. Faikána ká? Fesab faikána ze dóronor nafak, cúoror gusto zeilla nafak, cúoror rokto zeilla manúic januar zobe gorá dile, héntu rokto bair ódde zeilla nafak. Hotá buzón né? Córab hoddé jinis íno, mod hoddé jinis íno hé dóronor nafak. Rijisun nafak. Ekkán beggún nafak, zuwa kéla yó nafak, mod hána modó nafak, héilla gairulla namor maze manos goijjé dé, héilla januar tanuar íno nafak, lotari yó bole nafak, rijisun min amali shaitan. Ín imandare no hoó, Allar zate pake Kuran Córif ot ín zogotor maincé goré dé ham no goddé, beiman uddá no goré hoddin. Ín insán manob zatiye goré dé ham noó, ín cóitane goré dé ham. Aziya manob zatir bútore acroful moklukat ónor fore, hás gorí imandar ekkán endilla ofobitro házor maze besto ói fare. Nicá hánar maze besto ódde imandaror fua, zuwa kélar maze besto ódde imandaror fua. Allah formadde Kurane Korimor maze, ín imandar no hoiyó, beiman uddá mutamuti manob zati óile goré dé endilla ham noó. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. E ham ínottún basi táko, toi tuáñra kamiyab boni fariba, Allar zate pakor jonnotor mustahek boni fariba. Ken farim né incállah? Allar zate pake hás gorí mod hánattún basi táibolla beggúnore toufik dan goró. Mod hánar sombonde ibá de Kuran Córif ayat, hádis Córif maze ki hoór sóiya, Allahu Akbar. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا يشرب شارب الخمر حين يشرب وهو مؤمن. Modkúr zibá asé íbaye mod háibar somot de, manúic íbar córilor maze bóle iman no táke, iman bóle córilottún bair ói zagói, beimanir obostát ói zagói, nauzubillah. Ó musolmanor fuain ól, zubuk báiyain ól, murubbi hozorot ól, zará foijjé imanor kalma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára imandar óiyi de no né? Allah hoódde imandare de no goríbo de no goríbo. Mutamuti manob zati óile de beiman uddá no goríbo de ham ín. Cóitane bade ar honikka no goré. Ín bóle hone goré de ham, cóitane goré de ham. Tóile añára zodi ín gorí de óile Allar Kurani fáisala mozin añáre yó cóitan boliyóre hoó zaibo. Toi cóitan bointo só né náki imandar bointo só? Imandar bointo sailé ham ínottún añárattún aligí dui zaga foribó, noóile añáráre cóitanor lestri maze gonibó de Allar. Hétolla Allar zat pak ínottún basi táibolla beggúnore toufik nosib formok. E mod hánar sombonde aró formadde hádis corifor maze, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب شارب الخمر إليكم فلا تزوجوه. Honó modkúre honíkkar maze zaiyóre biya goríbolla honó ekzonor maiya zodi khitba diye de óile, prostab diye de óile, ó musolmanor fuaiya, Motkúrore tor maiya biya no dis. Íte modkána bad diyóre toba gorok. Aññí no dile, tui no dile, tui no dile, íte modkána bad dibo náki no dibo? Ítattú bou lager, to bou de no far keéngorí fala? Ta hámaha, ítar maincé ki hoódde, tui modkána sárile toré bou dibo de. Ila modkána sáijje né la? Etolla hoódde, فلا تزوجوه. Hono motkúre bou tuaile taré bou no diba. Dui lombor maze zaiyóre formadde, وإذا مرض شارب الخمر فلا تعودوه. Hono zagar maze motkúr uggúattú ocúk óiye, uggúa ocúkka manúic saito gile, Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, zodi bikal bela bile agami hal sokal bela foijjonto 70,000 Allar fobitro ferestaye manúic íballa mogferotor dua sát táibo, subhanallah. Sokal bela gile bikal bela foijjonto, bikal bela gile sokal, hettór ekkán fozilotor ham. Allar nobi formadde, motkúr biyaram foijje buli fúnile, ítare saito no zaiyo, nauzubillah. Duiyan. Tin lombor maze, وإن مات فلا تصلوا عليه. Hono uggúa motkúr modor obostár maze mori giyé de óile, ítattú iman nai, íte beimanor obostár maze de tolla, ítare janazar nomaz no foraiyó, ítare musolmanor kobostánor maze dofon no goraiyó, ítare dase kina hoó, zeén goribo gorok goi, halot baido goi mone hoile, ítare dase kuciyala hái felok, ítar sombonde hono hotá nai, motkúr de tolla. Hétolla modottún añára beggún incállah musolmanor fuain de ken mod háibo? Musolmanor fuain de ken modor bebsa goribo? Musolmanor bebsa no, oboidi bebsa goribo? Musolman hoódde no né, imandar hoódde no né? Etolla iín hoiyé de háre imandarore, ó sair kisimor sefat iín loiyaré zará imandar bonni, ítarattún modottún kúb beci basi táa foribo, ek nombor. E mod háiye mottor matá hóraf óiyer ar nica aiccer ar. Allah formadde, eén dami nomaz musolmanor, tui nomaz no foribi de no foribi, nomazore dhak goittó no zabi, subhanallah. Allahu Akbar. Nomaz eto beci boro doulot, ze nomazor sombonde Allar nobi Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. Buhári Córifor hádis. Ze honó uggwá Allar bonda akol demak beggún thík táiyore córilor maze aramiyot tákonor fore, íte nomaz foitto saáito bóliyore fori faitto de éilla uggwá Allar bonda zodi nomaz no fore de óile, zani funi nomaz torok gorí diye de óile, manúic íba Allar nobi formadde beiman ói giyé, nauzubillah. Kafer óiye hoódde, kafara. Hádis córif ibá loiyóre ulamaye mujtahiddin beci ektelaf goijjé. Hér bútore Hozorot Imam Cafi rohmotulláhi alai, Hozorot Imam Malek sáb rohmotulláhi alai ek mozhab, tará dunúwa mile dhoilla faisala. Imam Ahmod ibne Hambol rohmotulláhi alair faisala ek dhoilla. Ar Hozorot Imam Abu Hanifa sáb rohmotulláhi alair faisala ar dhoilla. Foila cúrur moidde Imam Ahmod ibne Hambol rohmotulláhi formadde, benumazi manúic nomaz fori fariyóre no fore de íba, íte beiman ói giyé goi. Ala hádis córifot asé, "من بدل دينه فاقتلوه." Ze dórmo faldai fele beiman óibo, taré kotol gorí felo. Tóile mod háiyóre giya nomaz no fore de íte beiman ói giyé, cásti taré, taré kotol gorí felo. Hamboli mozhabor faisala. Hamboli mozhabor moidde nomaz no fore de tará yíanor cásti ki? Kotol. Nomaz no fore de no, beiman óiye de tolla. Nomaz no forile beiman óibo, beiman óile haçi felo. Kintu Hozorote Imam Cafi adde Imam Malek rohimahumullah taala formadde, ei benumazi nomaz fori faribá de no fore de Allar bonda zará asé, ítara beiman no óibo, ódode imandaror ontorbukto tái bade, dase nomaz no fore de ettór hosuri, hosuri yíanotte mari felaibo, imandaror bútore táite mari felaibo. Beimane maribo de no, imandaror bútore mari felaibo de. Hamboli mozhabot de beimane bade maribo de. Hotá buzá faijjó né hotá zane? Kintu añárar Hozorot Imamul Azam rohimahullahu taala, Imam Abu Hanifa sáb rohmotullah alair giyan adde buz, Allahu Akbar. Imam Abu Hanifa sáb rohmotullah alai formadde, híte beiman no óibo, hítare cásti te kotol gorá no zaibo, nomaz no fore de ítare, ítare karagoror maze bondic gorí raká zaibo. Zetodin de fakka fakki nomaz foribo bóliyóre nomazor wada no gore, etodin bair gorí diya no zaibo, cásti diya zaibo. Ere híte zodi fakka nomazi boinne de óile toi karagorottú sári diya zaibo. Keén hoó? Beci dicár ham no óiye né? Nomaz foriyóre abar héen goríyóre Allar dorbaror maze mukorrob boni zaibolla ekkán bebosta óiye Imame Abu Hanifa sáb rohmotulláhi alair mozhab moze. Imam Abu Hanifa sáb rohmotullah giyan beci uore, keén gorí buzi fare sóo. Híba zettó beci buzóiya óiye, íbar zomanar moiddé aró boro buzóiya ókkol aiccé. Beci buzí de íbare maincé dei no fare, íbar fúañijja ókkolé. Óine? Ite hoóde beci urer, tará hoóde félai laibo bekka gasottú. En hoiyé hoi, Imam sáb rohmotullah alaihi félaibolla ekkán hol buaiyé. Ki buaiyé? Maiyafua uggúare thiañ foicá di beraiyé, rari maiyafua. Óde tui zodi, Abu Hanifa hoóde manúic sóriya, raitor somot de sarar fore, tor góror moiddé aní dhúkai di faille, tolla edún edún thiañ buli hoi, ar íba hoódde thiañ age diya fore maiyafuattú. Thiañ loi félaiyé, 50,000 thiañ diyum tore cúdu. Tuáñr górot dhahai gólai faille dur, tor zimma. Thiañ loi bade íba dase kina hola, foddoti ekkán ektiyar goijjé de hondilla. Ecár no dua fori górot zaibar somot de Hozorot Imam sáb rohmotullah alaihi fobitro obostár moiddé, maiyafua, "Assalamu alaikum, huzur sáb. Beci ekkán dorhari hotá loi onor sámne aiccí de aññí." Ki? Óde añár zamai uá foran zaito sar, hoddinor uttor cítani goráiye de. Íba hodún osí gorar né? Ki ki hodún hoór né? Aññí cúllo ana gorí buzí no farir hotágun. Meherbani gorí one elóm ola manúic, añár zamai ki hoitó sádde yián ekká buzí faribá. Tó buzíyore añáre ekká buzái dibolla, ehón mori gilé mottor hotá buz no faiyére keén goijjum añára? Ekkána gorí Allar waste añár górot aiyó na, beci sóab óibo. Ekkán musáhada goillé sóabor hotá no né? Imam sáb rahmatullah maiyafuar fúañre giyé. Zaiyóre rumot dhúkibar fúañre fúañre, eçé gundha ókkol baáttu sói asé. Íba gór goillé mottor rumot gólibar fúañre baáttu fúk diya lage. Gundha óle. Hontú fúk diyé dé? Ar niyolibar bebosta asé né? Maiyafuare hoódde, "Tuáñr zamai hoó?" Hoódde, "Añáttu zamai nái, aññí tuáñre ekkán ainní de añár góror moiddé ekká tuáñr loi hotábattára hoiyúm buli." Keén lage? Ó bazi, endilla añáre dorza kúli zaibe, sár dorza baáttu bañdá. Hotá nanik hotá hoibálla mouka diyé, imam sábe ki hotá hoór né, niyolibar hotá hoór deri. Gundha fátiya, "Héi, ebe hoón, ei maiyafua dorza kúl." Sár de imam sáb rahmatullah rumor bútore. "Huzur sáb, tuñí de hotá bála buli hoór, eçé ki rari biçir rumor maze ki raittu raitta? Aijja 10ta ye bañdí félaiye." Nauzubillah min zalik. Maiyafuare hoódde, "Maiyafua, alga furuc gólai gólai tor rumor maze hamín goródde né, híbaró bañdé. Thiañ di dibo, híbaré de ottú bañdé diri abbar sári dibo." Duní zonore raitta añdáror maze 10ta baze loi zargói. Loi zaiyóre óre thánar maze fún diyé wa. Hoódde, "Afatote tuáñra onekkánor maze ibáre bon gorí rakó ni, háliya 10ta baze kúrot tulá zaibo." No buzó? Zeçé taráre bondic gorí raikké, Hozorot Imam sáb rahmatulláhi alaihi maiyafuaró raikké, morotfuaré raikké de eçé. Rumor maze zeçé raikké eçé gólibar fúañre fúañre rumal hoor accíl de hánor maze, uá rumal hoorgán bicaire kebla mukir Allahu Akbar niyot bañdí Allar zate pakor dorbaror maze hañdá cúru diyé, subhanallah. Hañdi hañdi nomazor kerattore kúb beci kúcu kúzur sóhit nomazor maze besto óiye. Maiyafua hoódde, "Íba enkena koicca manúic. En añdáror maze aññí uggúa fut asé ki nái, maiyafua de íba dui zomba dar kiya nái. En ottór maze saito bóliyore, íba yián loi bout kessú gorí no faitto né. Íba en loi nout daken mater zok de asé, oinno ham goríbo." Hotá buzón né hozane? Kúb beci íba mutassor óiyore, acújjo óiyore Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah ettún maf saádde, hondilla, "Huzur, aññí boro búl goijjí, hodún thiañ loiyore besa giyí de. Añáre hodún maincé thiañ diyé, añár rumor maze onore nibolla. Ei safai onore loi giyí de, one añáre maf gorí do, aññí boro oforad goillám." Thík asé né? Imam sáb rahmatullah hoódde, "Aññí tore maf gorí diyum, thík asé, ekkán corto asé." Ki? Óde eçé baáttu fára diyé de fulic ó. Añára duní zonolla fára diyé de fulic asé de. E fulic duwá fára di beçai bóle. Hotá buzón né, noóile sair zon di beçai, fañs zon. Thánar maze háilla, thánattu di beçai dile afatote sói goríbolla. Hotá buzón né hozane? Hañdi hañdi duwá fulicore di buzá goi. Hoódde, "Aññí ehón zaiyóre 10 minitor bútore, adá góntar bútore tuáñrar fúañti zaiyum, tuáñrar fúañre abbar aái zaiyum goi. Añáráre maincé bola zuri dóri loi aiccí de, aññí dorza torza góror bondó gorí no fari. Jinis fati nal gorí eri no toóri. Tuáñra fulic duwá añáre ofisar loi fúañre fúañre aiyó. Añár górot dhúki mottor lal nusal lain goi thala mari ekká cúndor gorí aibólla." Hañdi hañdi hoiyóre fulicottú rahma hoódde, "Accá, thík asé, aicó na tuñí." Hodún Imam sáb rahmatullah alaihi sói gorér. Ar duwá fulic maiyafuar fúañre fúañre giyé. Maiyafuare hoódde, "Tui fulic zodi tor fúañre za de óile, dairek añár góror maze zaibi goi, tui añár górot sinós né?" Hoó, "Siní." "Añár góror maze zaiyóre añáttu fuaindor maáre hobi de, añár burhá uwá foriyóre tuáñre fulicor fúañre zaite hoiyé. Eilla eilla obosta óiye tuáñr cámir sombonde, tuáñr cámi zeçé asé eçéntu nái aiccí de, eilla eilla fenti goríyaró, banauthi goríyaró, añí fulicor fúañre tuñí zogói, tuáñr cámir lot faiba. Fulice honó itará gór honnán, uitará gór honnán nosiné. Hotá buzí faijjó né hozane? Óde óde ze burká foriyóre maiyafua ibá giyíl, Hozorot Imam Abu Hanifa sáb rohmotullah alaihir bouwe burká ibá foriyóre fulicor fúañre fúañre zette ruimar mazé dhókai diyé, tará bou zomai lottor óiye né? Namatówa. Háliya 10ta bazette kúçu tuille, Imam sáb rohmotullah alaihire hoódde zose, hoódde tui eto boro alem buli hoór, en buli hoór, en buli hoór. Raitor 10tar cómot ofor uggúa madrasa kinan hoór, ar maiyar góror maze, ofor maiyafuaindor góror maze tui raitor 10ta baze kettó dhúikka hoó sai. Holot bazibolla. Imam sáb rohmotullah añí honó ofor maiyafuaindor no dhúki. Añár bou dase kinan hoó balama, zeçé zai fare héçe giyé de. Aijjó bouwore héçe dhúkki no hoór. Honó ofor maiyafuain hoódde ibáre ki? Hoódde ibá ki, ibár bafottú usa gorí, añí ki holla hoitam? Íbar baf honnúa, folana Abdullah Abdul, zibá hoiyé re, ór asé de, óre dheháinne. Óre hoódde ibá honnúa, hoódde ibá añár maiya, ibá honnúa, ibá de añár zamai. Aijja hoijja biyaggún sakki goríyore añár maiya ibáre bica biya diyé de, neká diyé de, ibár surhán ehán ó, aijja hoijja beggúne hoi baron gorí diyé de, neká bou zamai, tui tarare kella dhali aiccó. Abazi zosó fóñth giyói, fulicó fóñth giyói, gunda ókkol, beggún biyús. Ín hoódde etolla Abu Hanifa, budi imame basafa, así raje ummatane Mustafa. Laqad zanal bilada wa man alaiha, imamul muslimina Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa rahmatullah giyan, Imam Abu Hanifa rahmatullah formadde Benu Wazir sombonde, hoódde Benu Wazire mari félano zaibo, Benu Wazir beiman no óibo, hítare karagoror mazé ziyalhánat bondó gorí rakíbo. Zetodin íte fakka nomazi boniyóre no, hétodin bair no goríbo. Keén hoó? Allar zaate pake endilla boro nomaz yiánore sob somoi adai goríbolla biyaggúnore toufik dan goró. Ekkán. Ó bái, arekkán hotá fúno. Añárar eçé muazzin sábe azan dibar somoi de, azanor maze sóuwa Allahu Akbar hoó né? Namate. Hodúne hodúne fañssúa hoó falla. Ek zagar maze giyé de kembaror maze hamat gorédde Allahu Akbar fañssúa hoór. Tinbar giyé añí waz ede ek sáfta fore fore. Foila bar maze kúb beci gorí hoi aiccí, imamore yó, muazzinore yó, tará ode agor dóil táki. Tañí fisé mazor baror maze giyé de, gorom ói giyói. Añí hoói de, tuáñra moulovi ókkol ín keén goró de, ibáre muazzinottú cancel gorí no faro? Hoóde no farir de huzur. Hoilé guccá ói zagói. Sóuwan dhak asé de, ufor dhak, nisor dhak, e dan dhak, bam dhak, samner dhak, fisor dhak. Sóuwan dikolla, sóuwan dhakolla, Allah sólla, Allahu Akbar diyaró. E hotár talim de banda, duniyair maze zedike zabi za, añí Allah boro, subhanallah. Héçe zodi sóuwa no hoilé, fañssúa hoilé, óde Kutufalongor bazaror héça ikká Allah boro no fola, nauzubillah. Ikká ki no? Allah boro no? Zodi héça gottí Allah boro óito, duandar bondo gorí Allar ikká anu foitto né? Namatoka. Tóile duandar bondo gorí bazaror maze sára din benumazi asé né naki nai? Benumazi Hudar ducmon, jahannam tar thikana. Allar oli ókkole formadde, benumazi Hudar ducmon, hítar thikana hoçé? Kuran Corifor mani, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Hétolla añárattún fakka nomazi boniyóre, hás gorí zará zubuk báin ókkol mahfil ayojon goijjé, añárattún nize foriyum de foriyum, elakabaci, mahallabaci, bolokbaci, beggúnore nomazi banaibálla zubuk báin inottú cesta gora foribó. Decór maze sóoli bála bari, decóre bála gorí fare de, cánti gorí fare de zubuke. Óine? Eçé ek góror maze dhahañt goillé. Ítar maze cúndor maiyafua gundha goi cutka goillé de cutka. Cutka no sino? Ítar maiyafuakke dóri niboilla. Buijjá buri asé, gura gara fuain sán uggúa zubuk óiye de beci cúndor. Íba zubuke baade, mahallar zubuke baade oinno kiyé sóoli rai faribó né? Namate. Zubuk ókkole zodi duñri niyolile cutka hári faribó né? Hoó na. Ek góror maze dhahañt goillé, uzara dile, hé mahallar zodi zubuk bairi dile dhahañt hári faribó né? Honó uggwar góror maze dhahañti goríbar bebosta no óibo. Hé mahallar zubuk thík óiye de óile, honó mahallar maze cutka golibar bebosta no óibo. Zodi zubuk ókkol thík óiye de óile, zubuk thík, mahalla thík, bolok thík, beggún thík. Subhanallah. Hétolla ek nombor añárattú zubuk ókkolottú thík ói za foribó de, beggúnottú namazi bana foribó. Farim né incállah? Hó zubuk ókkolore no dekí nai re. Yián to hodún boga goráile inde hoçé giyó. Allahu Akbar. Allar zaate pake beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Te ítebare añára imandar óile, imandarottú imandaror moto gorí sola foribó. Allar zaate pake imandarore imandaror moto gorí solibólla toufik dan goró. Nicár modor sombonde ekkán hoilam, zuar sombonde ekkán hoi. Innamal khamru wal maisiru. Ek nomboror maze hás gorí mod hána, dui nomboror maze zua kéla. Zuar sombonde ki hoór hádisot sóiya. عن بريدة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorote Buraida rodiyallahu taala anhu formadde, Imamul Ambiya bicco nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "Man laiba bin nardashiri." Zua kéla bóle dui forkar. Hádisor kitabot leké de zua kéla ho forkar? Uggwá óilde malor binimai zua kéla, mal bodola zua kéla, ar uggwá mal sára zua kéla, gas diya di. Asé né? Namatowa. Ek gas, dui gas, sáp kéla kéla duwa, sokka kéla de. Ín hodúne tiañr bodola diyo kéla, ar hodúne gas diya dir bodolar maze no kéla. Namatoka. Éilla keram bud kéla, sokka kéla, folana kéla, dosana kéla, zin tiañ sára kéla de hodún asé. Ar hodún tiañr muda mukabalar maze zua kéla asé, ze zua kéla bi kéla. Eçé hádis corifor maze zua tiañ sára uwar hotá hoór diya. Tiañ sára uwar de hondilla nafak. Tiañ sára uwa aró beci hóraf. Man laiba bin nardashiri. Ze hono gollar bande keram bud kélaibo, ya kéla kélaibo, ya hindilla sokka kélaibo, háp kélaibo, zin niki ate kéla de kéla ókkol asé, tas kéla asé, sokka kéla asé, hendred kéla asé, bout dilla bibinno dóronor kéla ókkol asé de, ín ze hono Allar banda kélaibo, óde manúic íbar sombonde Imamul Ambiya janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Man laiba bin nardashiri," ze zua kéla bi kéla, mal loi kéla de ín kélailó kéla, mal sára kéla de kéla de ín kélailó kéla, "faka'annama sabaga yadahu bilahmil khinziri wa damihi." Óde manúic íbaye nizor hátore cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre nafak goijjé mane, nauzubillah. Ze áte kélaiyó zua, át ín cúoror rokto bóille ze nafak, cúoror gusto bóille nafak, cúoror gusto dui dui fak gorí fare né? Namate. Manúic uggwá cúoror gusto hodún loi binna loi boiccé de. Añí zinna fán duite, duite, duite gusto siri, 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 siri giyói. Siri, siri duniyaittú gusto fúrai zai faribó de. Toóu mogor cúoror gusto ki noóibo? Namate, añára duiye faneri. Añára duile sáda gorí faribá né? Añára íba duniyaittú hótom ói zaibói de. Mogor zeto dholibí dhol, íba ki óni nái, sáda óni nái. Cúoror rokto, cúoror gusto híndilla nafak. E cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre tor hátore nafak goijjó de, zua kélaiyé de hát yián híndilla nafak óibo, nauzubillah. Aró torokki gorí hoódde, ze duanot bói kélaiyó, duane nafak óibo. Ze át yián, ze córilor hát, tor córil yiáno nafak óibo. Hétolla musolmane kene zua kélaibo, musolmane kene mod háibo? Inde Allah formadde, rijsun, in gondo jinis, nafak jinis, min amali shaitan, in insane gore de ham no, in cóitane gore de ham. Fajtanibuhu, inottún basi táko, la'allakum tuflihun, hámaka kamiyab óiba. Kuran Córifor lalla ham har mani medi. La'allakum tuflihun, hámaka, hámaka kamiyab óiba. In bad diliya. Farim incállah. Allar zaate pake za hoilam, za funilam, in mozin amol goríbolla beggúnore toufik dan gorok. Hás gorí eklasor sáte hoilam dua, e jubok ókkol zará así, taráttu beci cesta gora foribo. Mahallabacire sola foribo. Ken faribo né incállah? Sai át tuli, honna honna endilla hoilam de mozin. Fañs otto na, oloidda, oloidda fonzami ola hoçé. Onora kinse incállah Allah loi wada goron na, añár loi no. Allah loi wada goron incállah. Allah taala beggúnore fakka nomazi bonibolla toufik dan gorok. Ken farim de no incállah? Toi wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.